võtame kokku tänase päeva . me oleme kõik teada saanud , et me oleme parajasti pilvelambad omaette , igaüks kuskil omaette pilvekese peal hõljumas . ja see meil on meile tegelikult kindlasti andnud palju mõtte , mõtteallikat , tean no , kindlasti ütleme , on meil juba lihtne see , et me oleme ju tegelikult selles nii-öelda ajastuskohal , kus , kus seda pilveteenuseid ja pilve peal olemist on kõikjal ja seal , seal loomulik osa me ei pane tähelegi , see , et minu , minu dokumendid on kuskil Ameerikas või nad hoopiski kuskil Kanadas , äkki on Prantsusmaal , äkki on hoopiski Newstacul mõni server , server , ega see mulle tegelikult väga huvi ei pakugi . mul on tähtis see , et ma saan sellele ligi , ma pääsen ligi sellele , mis mul vajalik on , ma näen oma kirju , ma saan ruhelda , ma saan planeerida , ma saan oma õpilastega koostööd teha , ma saan oma õpilased panna omavahel koostööd tegema , ma saan võtta ühendust inimesega , kes on Alaska-l hoopiski olemas , Skype on , ongi see näidis , on ju , sellest tegelikult . ja see kõik on toonud nagu selle , et me peame natuke , natuke ise nii-öelda julgelt , julgelt need vaatama kaugusesse ja õppima neid omapäraseid . ja ega siin midagi , midagi keerukat , eks ju , ei ole tegelikult . meil on ümberringi olemas harjutud tehnoloogid , julged õppe- , julged kolleegid , kes juba nii-öelda te, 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 te- , teevad , nende käest küsida alati , eks ju , lihtne . nii et see pillu ja maailmaga liitumine pole , pole midagi keerukat ega rasket ega hirmutavat minu arvates ning otse loomulikult kõike , mida te täna, täna, täna kuulsite siin , saate te tagantjärele vaadata , saate te ka jagada enda kooli IT , IT-spetsialistidega . kui vaja , alati küsige nõu meie käest , Hitsas . aga ennem kui ma teid lasen siit nii-öelda ära joosta , on mul veel mitu , mitu infot teile jagada lihtsalt selleks , et te teaksite , mis on veel tulemas lähiajal põnevaid sündmuseid teie jaoks . Üks nende sündmustest on juba tegelikult tuleval esmaspäeval veebiseminar me oleme sel aastal alustanud sellist toredat asja nagu , nagu interneti kaudu seminaride korraldamine tund aega , ühe nii-öelda päeva jooksul . tulete , logite sisse , näete , kuulete , saate avaldada arvamust , saate osaleda ja kuulete millestki põnevast . tuleval esmaspäeval , kahekümne esimesel oktoobril räägivad Ingrid Maadvere ja Martin Sillaots ITK-ist , see on selline suur projekt , kus siis uuritakse innovaatilisi õppissenaariumeid , kuidas põnevalt ja huvitavalt rakendada tegelikult uusi , uusi stsenaariumeid õppetöö korraldamiseks otsige see üles , te leiate selle , selle kohta infot leheküljelt haridustehnoloogid.ee , haridustehnoloogid.ee . hea lihtne . see on kell kolm päeval , vabandust , kellaaeg jäi siia panemata , minu viga , tõesti , jah . kell kolm päeval ehk viisteist null null kuni kuusteist null null , täpselt tund aega . selle sees on siis natuke ettevõtmete arutelu , lobisemist , kõike . ja te võite osaleda kus , kus , kus iganes te olete sel hetkel . peaasi , et teil on olemas nagu no stabiilne internetiühendus ikkagi , et siis saate ilusti ilust osaleda , ma arvan siis juba vähem kui kuu aja pärast toimub Olustveres , Viljandimaal , sügisseminar Tulevikukool . räägitakse paljudest asjadest , mis on meie jaoks tegelikult olulised ja tähtsad tänasel päeval , aga eriti veel tulevikus . kuidas me oleme , oleme selleks valmis , mismoodi me oma kooli , oma õppetööd nii-öelda kogu aeg edasi viime ? ma arvan küll , et me oleme kogu aeg , on ju , teeme nii hästi , kui veel võimalik , aga siis tulevad , siis tuleb keegi , keegi tüütu putukas selgitab sulle , et kuidas saab veel paremini te ja tihtipeale on see , et meil on pigem nagu vaja tege- , tegeleda sellega , kuidas nagu olla valmis selliseks muudatusteks lihtsalt ja ise , ise olla paindlikud , noh , need , need edasi minna , õppida neid oskuseid . selle kohta otsige kindlasti infot leheküljelt EOPE konverents või lihtsalt EOPE . -E -E. ja ega võrgustik võrguta läbi , läbi veel ei ole , võrgustik võrgutab sar- , seminari sarjades tuleb juba viiendal detsembril järgmine seminar teemal AB hakkab vähe , hakkab vähe , ja seekord tuleb teemaks nii-öelda täienduskoolituse ja tegelikult see , kuidas me suuda nii-öelda ennast edasi , edasi harida saame e, , nii et kontekst on muidugi , eks ju see , et tegelikult täienduskoolitustemaatikad on muutunud üsna valusaks , valusaks nii-öelda rahastuse poole pealt ja ka meie riikliku korralduse poole pealt ja arutatakse ja räägitakse natuke sellest , et mida ja kuidas siis teha saab tegelikult , ehk siis nii-öelda õpetaja ja õppejõudude täienduskoolitus on kesks teemaks . ma loodan , et te kindlasti juba varakult panete ennast sinna kirja ka siis mahub . täna , täna läks juba , vaata , päris tihedaks siin juba elu , et peaaegu , peaaegu mahtus ära veel . ja nüüd on aeg tegelikult tänada teid kõiki vastupidamise eest , aga ennem kui te ära jooksete , ja ma näen küll , Heegle , rahu . Heegle lehvitab selle asjadega , Heegle , lehvita uuesti siis veel . see , näete , seal taga on terve hunnik uudiskirju , e-uudiskirju , olge hea , võtke neid julgelt kaasa , te võite võtta , varuga viia oma kolleegidele , ja jagada seda , seda põnevat , mis on toimunud . muuseas , mis , mis seal on väga vahvaid asju , ärge , ärge kartke , seal on nimelt e-õppe lugude erinumber , mis on superkihti asi , seal on paljude Eesti õpetajate , õppejõudude kogemused , kuidas nemad on aastate jooksul tarvitanud e-õpet , kuidas nad on internetiga koostöös nii-öelda oma õpilasi edasi viinud elus . seal on väga palju põnevaid lugusid , võtke seda , uurige , lugege , see on niisugune mõnus õhtune lugemine , täiesti selline , et saada inspiratsiooni . aga nüüd olge head , tänage me täname teid ja näeme jälle viiendal detsembril hiljemalt siinsamas , aga ennem juba veebiseminaril ja sügisseminaril .